ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Traci Noticia pa awe djarason 25 di september. Prome cu nos cuminsa, ten e tristo noticia di comparti cu nos oyentenan, cu ora ati e drenta e tristo noticia cu nos compañero di lucha den sindicalismo, Nilko Roland, den forma diripiente a bay sosega. Dios dun'e pas na su alma y forsa na su famia, su yunan pa por carga e dolor duro aki. Den nos programa awe nos tin como invitado, invitadonan special. Nan ta na Boneiru, muchanan hoben, y nan ta akinan pa participa den un torneo di volleyball. Idea tabata ta cu nan lo a papia den programa di Watty, pero Watty su programa of nan a yega un tiki laat logisticamente ta problema. Nos ta duna nan oportunidad pa splica nos y asina tambe haci invitacion na esunnan amante di e deporte aki pa bini. Mi dilanti ta sinta. Anjeny Tolentino. Lotino? Tolentino. Tolentino en naast haar? Leandra Savornijen. Savornijen. Bosan ta representa? Kòrsou. Ok. E toernooi ta bai over di ki soort di deporte? E deporte ta beach volleyball y nos ta bai hunga pa un Norseca Tour, cual ta un continentale tour y ta Noord America, Centraal America cu Caribisch gebied. Anto, pakiko na Boneiru? Tin diferente islanan of paisnan ta host e tipo torneonan aki, anto Boneiru pa prome bia den historia ta bai host un di e toursnan aki. Ok. Bo sa kabe sali flor di un otro bis'é pa mi, bis'é ta korekto, mi bisa bro. Si. Bo sa kabe sali fei unda ora aki? Nos a kabe sali Aruba pasobra di einan nos a sali, nos einan nos a train anto sali di einan bin hunga e torneo aki. Ok. Anto ora boso a kaba di fei na Boneiru tin mas kaminda pa bai? No. Aki. Si, despues di Boneiru otro siman tin na Boca Chica, Republica Dominicana. Ok. Kuantu pais, kuantu isla boso ta pasa den e torneo aki? E aña aki segun mi ta tin Di kere den kareda di diesdos etapas. Anto nos e aña ki nos a bai Isla Caiman, nos a bai Mexico, nos a bai Punta Cana, awor ki nos ta bai awor ki nos ta na Boneiru, anto despues nos ta bai Boca Chica, anto den november den Jamaica. Jij bent haar, zeg maar, beachvolley partner? Ja, klopt. Oké, en jullie doen dat, deze sport bestaat al lang op Curaçao? Is het, is het een geliefd sport op Curaçao? Is het Ja, we belangrijk? hebben, we hebben al vaker meegedaan aan dit, dit type toernooi. Alleen niet consistent, niet op een reguliere basis. Dus nu probeer het wel nu vaker te gaan doen. En dat het wel een vast programma wordt. Maar op Curaçao zitten jullie in een bepaalde organisatie? Is, is het georganiseerd, die, die, die beachvolleybal? Nee, beachvolleybal is niet heel up and running, zeg maar, op Curaçao. Beetje bij beetje proberen ze wel een programma te krijgen wat mogelijk maakt dat, dat het wel doorgroeit en ontwikkelt. Maar op dit moment speelt er niet heel veel op Curaçao qua beachvolleyballen. Oké. Vanwaar jouw belangstelling voor beachvolleybal? Nou, zelf eigenlijk heb ik meestal in de zaal gespeeld. Maar het leuke aan beachvolleybal is dat je eigenlijk met z'n tweeën speelt en op het strand. En het is tactisch, technisch toch anders dan in de zaal. Dus ja, vandaar dat ik beachvolleybal wel heel interessant vind en leuk vind om te, te spelen. En, en, en wat, wat is het bijzondere aan beachvolleybal? Het bijzondere is dat eigenlijk dat je het met z'n tweeën speelt. En dat je dus, als je het echt vergelijkt met de zaal, dat je veel op een heel andere manier eigenlijk met het spel bezig bent. Dus het gaat niet ergens om heel hard aanvallen, maar het gaat veel meer om te kijken wat doet de tegenstander en daar tactisch en slim op in te spelen. Dus dat, dat maakt beachvolleybal bijzonder en ook de locaties vaak waar je kan spelen. Dus in Nederland spelen bijvoorbeeld aan het strand, maar bijvoorbeeld dat we nu hier op Bonaire kunnen spelen, maakt het ook wel heel erg mooi. Het feit, is er een verschil tussen zeg maar, de grootte van het volleybalveld, het normale volleybalveld en de beachvolleybal? Van zaal en beach, ja. Het, voor indoor is het 9 bij 9 en beachvolleybal is 8 bij 8. 8 bij 8? Ja. Oké, maar ze hebben, het, het is dezelfde twee speelvakken. Dus voor, vooraan en, en achterin. Nee, ja, dat- het is een soort van, ja, je hebt in de beachvolleybal heb je een blokker en de andere is een verdediger. En de blokker die zit inderdaad meer aan de voorkant van het veld en de verdediger zit meer aan de achterkant van het veld. Oké. En wat je, zei, je hebt al gezegd wat het bijzonder maakt van de beachvolleybal. Want je moet echt strategisch opstellen. Ja. En niet, het gaat niet om smashen, maar gewoon strategisch die bal plaatsen. Ja, het gaat meer om inzicht en tactiek. Maar het vraagt van jullie ook veel fysieke conditie. Ja, zeker. Ja. Normaal gesproken sta je met z'n zessen dat oppervlak te verdedigen. En nu sta je maar met z'n tweeën dat oppervlak te verdedigen. Dus dat is inderdaad wel heel anders. Heel anders. En ik heb het soms meegemaakt. En, dat, ja, is er dan een bepaalde afspraak wie de opvanger is van de bal en wie slaat? Of is dat om en om? Het kan een tactiek zijn van de tegenstanders wie ze opzoeken in de service. En daar moet je gewoon op inspelen en op reageren. Om dan vervolgens op dat moment zo snel mogelijk zelf ook een tactiek ter plekke te verzinnen. Dus het gaat puur ook om communicatie en inderdaad reageren op wat er gebeurt op dat moment tijdens de Op dat wedstrijd. moment. Ja. Ik merk dat je dus nu hebt over dames beachvolleybal. En hoe staat het met de heren? Voor Zijn- Curaçao? Ja, zijn die er ook? Ja, vanmiddag komt ook een Curaçaose herenteam. Die komt eraan? Ja, die komt ook deelnemen. Oké. Iets meer vertellen over de spelregels. Wanneer is het spel afgelopen? Wat de puntentelling? Hoe is dat? Nou, de puntentelling gaat tot en met de 21 en je speelt in principe best out of 3 sets. Dus als je 2 sets al gewonnen hebt, dan is het spel in principe over. En het gaat dus om dat je zo snel mogelijk bij de 21 komt. En je moet met 2 punten verschil winnen. Dus, Dus stel als het 20-20 is, moet het 22-20 worden? Ja, zeker. Dat klopt. Dat is helemaal correct. Dus ja. dat is dus de puntentelling. Dat is hoe de puntentelling En werkt, ja. is het bij iedere fout een punt? Ja, Dus als ik, Ja. of is het degene die service die krijgt een Nee. punt? Nee, dat was inderdaad heel vroeger was dat het geval Ja, precies, dat inderdaad. Ja, maar tegenwoordig is het inderdaad, zodra de bal vloer raakt, dan is het punt voor degene die de fout niet heeft gemaakt. Die fout die niet heeft, oké, dus dan heeft die ene punt verloren. Oké, dus dat is de puntentelling. Is er een tijdslimiet? Er is geen tijdslimiet. Nee, in principe speel je dus best out of 3. Best out of 3, oké. En stel dat de wedstrijd 1-1 is. En je gaat de derde wedstrijd spelen. Is binnen die derde wedstrijd ook wisselen? Weer? Ja, maar de derde set gaat wel tot 15 in plaats van tot 21. En ook nog steeds 2 punten verschil. Dat is het. Ja, Ja. maar je Maar wisselt om mijn de vraag vijf. was, bij die derde set... Oh, de Speel je het helemaal uit klopt. op één vak? Of gaat Nee, je draait om de 5 punten Draai je om. door. Ja. Oké, dus dat is ook een ander bepaald systeem. Hoe is het met de acceptatie van dit sport bij de gemeenschap? Trekt die veel publiek aan? Veel jongeren? Veel... Op Curaçao niet zo erg. Internationaal groeit het wel, vooral in Europa groeit het echt, is het flink aan het groeien. In Azië volgens mij begint het ook steeds meer te groeien. En in Amerika is het ook echt een hotspot. Maar in het Caribisch gebied is dat nog niet het geval. Is het ondertussen een Olympisch sport? Ja, zeker. Ja, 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 al jarenlang. Het is wel Olympisch. Ja, het is wel een Olympische spelen. En is het dan leeftijdgebonden? Nee. Nee. Maar voor iemand zelf, natuurlijk. Ik bedoel, Nee, ja, inderdaad. 40-jarige. Als je, ja, inderdaad, in de sportwereld, hoe ouder je bent, hoe moeilijker, Moeilijker hoe het lastiger het wordt. wordt om op topniveau te blijven. Maar in principe, dus wat je ziet is dat de gemiddelde leeftijd zit wel hoger in beachvolleybal dan in zaalvolleybal. Is hoger? Hoger, ja. Bijvoorbeeld, er zijn nog beachvolleyballers tussen de 38, 40 jaar die nog, Nog meedoen. In running zijn. ja, in zeker. Op hoog niveau, ja. Oké, laten we naar het toernooi gaan kijken. Jullie zitten hier vandaag. Natuurlijk, vandaag is de trainer gewennen aan het veld enzovoorts. Morgen begint het pas. Ja, morgen begint echt Hoeveel het toernooi. clubs zijn er op Bonaire die morgen gaan meedoen? Teams van Bonaire of hoeveel Nee, nee, hoeveel deelnemers teams, in totaal? hoeveel, ja, totaal. 14, volgens mij 14 damesteams 14 in totaal. damesteams. Ja. Ja. En is het bij jullie bekend van welk land ze allemaal komen? Ja, ja, natuurlijk. Ja, we hebben 2 van Canada, 2 van de Verenigde Staten, 1 van El Salvador, 1 van Guatemala, 2 van Trinidad en Tobago volgens mij, eentje van de Virgin Islands, of 2 zelfs. 2, volgens mij. denk ik. Mexico. Aruba, Mexico inderdaad. En En Guatemala. Ja, ook En goed. Curaçao. Ja, en Curaçao inderdaad. Ja. En zijn de schema's al bekend? Nee, dat nog niet. Dus pas als iedereen zich aangemeld heeft en bij de technische meeting aanwezig is, dan pas gaan ze de poolindelingen maken. En begint de wedstrijd vanaf 's morgens vroeg tot 's avonds laat? Of is het 's avonds? Want we zijn behoorlijk Ja, heet volgens mij, tijd. ja, inderdaad. Volgens mij, ik heb gehoord, maar dat is nog niet helemaal, Officieel? officieel inderdaad. Ik heb gehoord dat het tussen 8 en 12 de eerste wedstrijden zijn. En Daarna dan, rusten. Ja, en daarna begint het weer om 4 Ja, tot want, dat, in de want avond. die 12 tot 3 zal Is ontzettend. killing, Ja, ja. ja, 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 ja. En met het zand. En, Precies, ja. ja. Hier is het ook aan het, aan, aan de strand. bij Ja, ons. hier is aan het strand. Ja. Oké, heb je het al bekeken? Ja, inderdaad. Het, de velden zijn ook waar wij verblijven. We verblijven in Del- Delphins, Del- ja. Delphin Resort, inderdaad. En er zijn twee wedstrijdvelden neergezet. Ja. We zijn daar nog niet op geweest, dus geen idee hoe dat zand voelt en hoe het daar speelt, zeg maar. Het bepaalt ook, hè? Hoe mollig, Ja, zeker. hoe mullig de zand is. Dat je, Ja. je- Of het zwaar is of Ja, niet, precies. of het lekker Dat- afzetten is of niet. Oké, dus dat speelt allemaal een rol. ja. En jullie worden internationaal, de, zeg maar, de scheidsrechters zijn ook allemaal internationaal. Ja, de bedoeling is inderdaad dat je de scheidsrechters van verschillende landen ook hierheen brengt om te gaan fluiten. Ja. Oké, en filmen, wordt het opgenomen? Dat weet ik Dat niet. weet je niet. Dat, Nee, dat- geen dat, idee. is de Nee. organisatie natuurlijk. Ja, dat is dat- jouw- ja. Oké, dus goed voorbereid? Zo goed mogelijk voorbereid, inderdaad. Jullie hebben, jullie hebben al, al op, op andere landen gespeeld, zei je. Je hebt kijk, Caymans Islands genoemd. Inderdaad, ja. De En laatste- Hoe was, hoe was de, de wedstrijden daar? Voor jullie dan? Ja, we zijn net terug vanuit Punta Cana. En daar hebben we de winnerspool behaald. Wow. Maar uiteindelijk zijn we achtste geworden. Met de kans dat we vijfde, zesde hebben kunnen halen. Maar daar hebben we net nippertjes wedstrijden verloren... waardoor we die vijfde, zesde plek kwijt zijn. Ja. Maar we hebben in ieder geval ons doel gehaald. Want dat is de eerste toernooi die we samen gespeeld hebben. Oké. En, en wat is het karakter van het doel? Knockout? Dus je verliest, ben je eruit? Als je de winnerspool haalt, wel ja. Ja, maar En eerst- voordat je de winnerspool Als komt. je winnerspool hebt, heb je pool- Iedereen tegen iedereen? Nee, dan heb je poolindeling. Ja? Meestal zijn dat pools van 4 teams. En elke top 2 van elke pool, die Gaat gaat door. door. Ja. Binnen die 4 speelt iedereen wel tegen elkaar? Ja, binnen die 4 speelt iedereen tegen Oké, elkaar. en dan gaan 2 door. Ja. En daar krijg je dus het knock-out systeem? Ja, daarna krijg je Krijg je het de knock-out knock-out systeem. systeem. Dus Ja. als je verliest, ben je eruit. Ja. Maar heeft de verliezersronde ook een kans om in de winnerspool te komen terug? Nee. Nee, dus alleen maar die eerste gaan door. Ja, Ja. precies. Oké, dus het is... hoeveel rondes spelen dan? Waarschijnlijk 8, 6 wedstrijden. 6 wedstrijden. Ja, ongeveer, ongeveer. ja. 2 Prima. per dag. Oké, 2 per dag. Ja. Ja, Prima. gemiddeld, ja. En jullie gaan er dit keer voor, ook op Bonaire? Ja, zeker. Zeker, ja. Wat is de Dus ambitie? focus is inderdaad de winnerspool halen. Juist. Maar we hopen op het verbeteren van onze ranking. We hebben nu 8e plek voor NORCECA. En we hopen dat we dat alleen maar kunnen verbeteren. Oké. Nou, microfoon aan jullie. Jullie mogen mensen uitnodigen voor... Nou, we hopen Papier dat, meer, doe, als je het papier. maar Ja, doe maar. Nos ta invita tur hende di Bonaire bin pasa dushi na beachvolleybal. Esaki ta prome bia tambe ku Bonaire ta host un NORCECA Tour, dus esaki sigur ta special pa maak mee. Anto beachvolleybal ta un sport sumamente magnifico. Dus bini na Delphin Resort, fei mañan, mañan ta cuanto? 26, 26, sí. 26 di september. Fei 8 9 di mainta weganan lo cuminsa, bin enjoy, te cu djasabra, djasabra lo tin e semifinalnan cu e finalnan. Dus bini un, bini tur, bin apoya. Entrada ta gratis? Sí, Of entrada mester ta- paga? Mester no, paga. entrada ta gratis. Ta Te gratis. como comprende. Sí, sí, te bedoel, oké. Sí. Ke men, ta cuminsa 8 or mañan mainta, mas o menos. Sí, mas o menos. Anto ta Caba mañan. te atardi, Mañan djabièrnè sí. djasabra. Di cual djasabra ta semifinal cu Sí, final. sí, correcto. Mucho muhe y mucho homber. Sí, tur dos. Tur hende ta bon bini pa nan bin. Sigur cu sí. Sí, pues na Boneiru kisas tambe por haña Sí, e atencion pa lanta. tin team di Boneiru tambe cu ta participa, dus di Awor aki? Sí. Ah, oké, leuk. Cuanto team? Monza Dos. Afrika Cabeza. Dos team. Dos Un, mucho masculino. mucho homber? Dos No, masculino sí, so. sí. Ah, te kebe ora mas bon tambe pa hendenan di Sí, Boneiru. correcto. Bin Tin apoya apoya hendenan di Boneiru. hendenan di Boneiru tambe, pero tambe bo, Favorito? Bo kon ta bisa bo broeders, bo Bo rumannan. Sí, bo rumannan di Sí. Kòrsou ku Aruba, Sí. bin apoyá nos. Anto bin hasi un dia sumamente Alegre y leuk, contento. alegre. Sí, Ok. correcto. Mi ta desea bosan forsa, tur kos bon, éxito. Y si bosan gana, give me a cent, want je bent Ah, in wel het bon. programma. Oké? Nos lo hasi, masha masha danki. Tur kos bon, Danki, alle danki. beste, succes voor Danki. jullie. Oké, okay, dan met Angie en Leandra. Leandra. Yes. Oké, okay, tur kos bon, Danki. bosan. Danki. Make all the best of out of it. Sigur, sigur. Tur kos bon. Pasa un bon tardi. Ayo. Oké, bosan tin, bosan vervoer pa bai. Oké, great, tur kos bon. Sí. Esei tabata dos damsita ku ta bai hunga den e beach volleyball ku toernooi di Norceca, Noord Amerika, Centro Amerika i Caribe ku ta bai hasi e toernooi mañan, djabièrnè i djasabra ku Dios su poder. Mi tin mi tin dos kos na kachete. Hisa pone los bo kachete. Bo por nota ku mi kachetenan ta. E ta pone un steek, poko Sí. será, si, si. No, Nochi, mi tin dos kos na kachete, anto mi ke pa tur hende komprondé mi bon. Ok. Ya? Nos mester stòp, anto prinsipalmente awor ku nos tin dos gobièrnu banda di otro. Nos tin e gobièrnu insular, anto nos tin e gobièrnu europeo ku ta akinan. Ya? Anto mi ta mira un gran diferensha den e servisio. Di nan dos, si. Tur tempo mi a reklamá e servisio di e gobièrnu di Boneiru. Sigur, sigur. Abusador. Ya? Anto mester stòp. Mi no sa na unda ku e a sali, pero si ta den e den e sanger di katibo e kos ei a tuma lugá, ban kuminsá lubidá e kos ei. Si. Stòp! Di pa lo pa lo ta te servicio oke? Sí, stop! Wak, awor aki tin e cuenta di bai busca e plachi di number. Sí. Nochi. Splica mi, awe mainta mi ta ke p'e mucha homber splica mi kico t'e motibo cu mi tin cu bai un dia bai traha un cita Pa mi p'e duna mi un sita dos tres dia despues, mi ta perde henter un mainta pa traha e sita ei. Bo a kuminsá, si. Anto pa e duna mi un sita pa dos tres dia despues, pa mi bolbe perde henter un mainta pa mi tuma e plachi di number. Anto siendo ku e plachi di number ta ei e ta. E computer ta aki, e ta, si e dal poco tecla, taka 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 den computer, e ta mira tur cos, paso ta cos cu mi a pasa den awe, tin tur cos, e unico cos cu mi por imagina mi ta cu ami tin cu bay cune ta E prueba cu bo a paga. e seguro. Seguro y e prueba cu bo a paga. E prueba cu mi a paga e e plachi di number, no e number, No, no, e plachi. pasobra esey a tini caba. Si, si, e plachi no, si. E kos ei no ta dura mas di sinku minüt pa kada hende. Anto el a tuma mi sinku minüt awe pasobra mi ta tin e guera di no, mi no ta traha sita. Mi kere awor aki paso no tin motibu pa mi bin traha un sita. So e ta ke pa mi bai traha un sita? Pa mi bin mi sa ki dia. Anto ki ta su motivashon pa traha e sita? Warda nochi. Ora ku mi di, pero kiko ta e motibu? Ate plachinan t'ei, bo computer ta, e di cu mi, meneer, bo tin cu comprende, nos ta den un era moderno, Ei. anto ta via computer tur cos ta bay, wak e logica, no? Si. Nos ta den un era moderno, awor aki tur cos ta via computer e ta bay, awel, meneer, mi a, mi a haña ordo cu ta via cita, e cos aki, e, mi ta kere mes no por comprende kico Ki e cos orde ta, la, si. si. Pero el a haña ordo, i ta di gobièrnu insular e ta, ya, ku ta via sita e kos ei tin ku tuma lugá. Mi di, pero kiko ta e lógika? E e lógika ta ku nos ta den tempu moderno. Sí, e por kontestá bo. Ya. E por kontestá bo. E plachinan t'ei. Ya, e computer ta su dilanti, e e teclado tambe t'ei, ke men no ta E cuenta. toetsenbord. Si, toetsenbord. Si, esei moderno, no? No, e Toetsen. e no, te mester bis'é na ingles, no? Ta Ta bueno con esei. con mi ta corda ni con e ta na ingles, pero Si. mi ta kere na ingles nan ke pa bis'é asi. Ok. Ya, anto e no por splica mi, e unico splicacion ke ta tin pa mi Ta orde ta laña. Ku ta, no, ku ta moderno e kos I ta. ku el haña òrdu. I ku el haña òrdu. Pasobra e por desviá for di òrdu. Sí. Awor si kamia mester a desviá pasobra m'a para riba ku no, no, Anto no. bañ'é si. Sí, maña. Pero ku, ya. No, no, mi ta komprendé. Ta un guerra No, pero no, bo tin pero ku pasa den. No, pero e hecho ku bañ'é tambe ta un kos ku ta bon. Den e sentido aki, den e sentido, no ku abo ta robes, No. pero si bèrdat tabata asina, kon esun bo tras ta pa, esun bo tras ta bañ'é ori? Mi ta kere ku si. Pasobra ke ke. Ah, si ta asina si nan a cambia ora e sistema mesora riba bo insistencia. Pero no por, no No, no, tin mi ta pakiko. Nos ta bai busca busca es e No responsabel. tin pakiko di castiga hende manera tabata haci cu mester a tuma un papel na Kaya Amsterdam pa bai cune na ontvangerkantoor na Playa Pariba pa pa firma pa despues bolbe tuma e papel ayanan pa bolbe bin na Kaya Amsterdam. pa paga of ta banco mester mi sa ni con e cu e ta ta pero un cuenta un co cu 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 tabata un fierno completo. Bueno, mi ta bay busca. Tambe m'a reclama e tempo ey. No por. Mi ta bay busca e Pa di prome, pa di prome nochi caminda cu mi tin warda no tin airco. Sí, pa Ta ta esun paden tin airco, pero caminda cu tur e hende, caminda cu e clientenan ta no tin airco. Ya. Awo No, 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 splica mi kico ta e ah, un cos tambe cu el a bisa ta, si, pero figura bo cu un compania di, di, di binti auto mester bin cumpra, ya, e ora ey si mi ta comprende, ya. Tampoco. No, un compania di binti auto bin, bin yega pa bin tuma e, e numbernan, ainda mi por bisa, wel, si bo tin mas di tres auto, Bo sa o sinku auto tra un sita pasobra e ta tuma mi tempo anto tur e hendenan e ora mi ta bisa ah bo ta tene kuenta ku pueblo anto tur e hendenan ei ta bai warda. Pero bo por hasi adelantá tambe bo bisa kompanianan ku tin mas ku sinku auto. Ta tal ora. Si mi manda bo numbernan pa mi den mi ta prepará bo ta bin tuma nan tal dia. Tambe por pero no manda a mes koko dia ku mi mester a bai dos tres dia tras di otro pasobra Mi mester haña un chèk di shen florin, anto e mucha ta ke pa mi bin, el a manda mi un karta bisa mi ku tin un chèk pa mi kla, er ligt een cheque bij de balie van ontvangerskantoor klaar. Anto ora mi yega ena e ta bisa mi, ya pero e karta aki ta outomátiko e ta sali ainda, nos tin ku traha e chèk, bo tin bin bèk otro siman. Mi di ku ne, absolutamente ku no. No, klaro ku no. No, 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 e karta aki ta bisa er ligt. Klaar, si, kere bo sa. Bai busk'é. Klaar, bai busk'é. Mira ku el a trose meskos ku un kolebra. Pero al fin al kabo el a bai busk'é tòg. No, pero mi ta kere Esei si mi ta papiando di un diesinku aña pasá. Wèl, lo, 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 mi a komprendé bo bon bon, mi ta shen por shento ku bo. Loke tin ku sosodé ta tene, bo no ta, si nos ta papia di tempu moderno, atrobe Tur kos a bai den forma aselerá, no a prepará nada na Boneiru pa e kambionan ku ta bini. Si bo habri bo porta di kas, kaminda bo ta biba ku 10.000 hende, habia pa e bira 22.000 hende, bo tin ku komprondé ku e preshon riba bo aparato di gobièrnu tambe ta subi administrativamente. Pero no tin preshon den e kas No, skucha no, skucha no, no, skucha no, bo tin ku wak bon, bo tin, esei mi ta bisa, bo tin ku adelantá. E preshon ta bai subi, ke bo bo organisashon mester kambia. Pero den e kaso aki no tin ni esei. Pasobra nan no a kambia nan organisashon. Nan a keda den e ta papia di moderno, pero den e organisashon bieu el a keda. Ku hende ta bai pa. No, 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 Sí, no. klaru. No, ami ta haña ku simplemente no no ta e mucha hòmber No, ta bai pa e mucha hòmber. No, ta e mucha hòmber. Ta e gobernantenan. Tampoco. E gobernante tampoco no sa e co. Ta e hefe di ser, e hefe di ser, e hefe di servicio te ta organisa su servicio. Nan tin e gana di ferfela hende, anto e no ta kita for di nan. Mi no por comprende dicon e no ta kita for di nan. Well, e hefe di servicio ta organisa su servicio di tal forma cu su servicio na pueblo mester ta eficiente, eficaz y rapido. Esey mester ta e cosnan cu ta gui'e. E por ta organisá su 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 departamento di tal forma ku e ta molostiá hende. Si no Pero, si no e ta bon. pero Nochi, si bo mira bon den OLB, e lokual ku nan ke ta ferfelá hende. Anto era e hefe E servisio mester servisio wòrdu ta, ku e na. mi no ta komprondé na unda e e plaga ei a sali pa drenta nan. Ku e lokual ku nan ke hasi ta ferfelá hende. Ma Dios sibi ta bisa bo, no? Bis'é bin mañan. Ma Dios sibi ta Bis'é bin otro mañan. P'esei mi ta bisa bo, nos gobièrnu mester buska un. No, un Skucha, por. bo tin ku skucha mi. Nos gobièrnu mester buska un deskundige ku ta organisá e aparato ei p'e. Pasobra si bo lag'é pa nochi òf pa djo, bo ta keda haña koi. Pasobra ta hendenan ku no aparentemente no tin know-how kon organisá un aparato. Siendo ku ata ta RCN ku ta mes grandi ku belasting si e ta bai No, rápido. e kos mi mi ey na na RCN bo de henter e e parti di RCN bo ta mira ku nan ke despachá bo mal i e posibel. Claro, si, Ya? si. No ku nan ke bo bon ni No, nada, mi ta ta bisa esei. simplemente nan no ke mira bo dos tres biaha. Pero aki ta e no no ta gana nan tin di mira bo tampoco, pero ta e gana di ferfelá, e gana di castigá, Mi ta e bai mas leu gana, ku bo, mi ta. Ami no ta comprende na unda e e e sistema di pensa diabolico ei. a sali pa drenta e hendenan aki. Ami ta yega, mi ta purba tòg wak e banda, bisa ku lus, purba wak e lus positivo, mi ta Nah, mira, mi ta abogado di diabel mes No, bo ta bai un no, no, pero mi ta mira tambe hopi parte di inkapasidat. Tene pa pa No, bo anto pa rei bo kita nan tene for djei. bo tin wak bo mes un rato, pa bo organisá e radio aki no. Awor aki natural awor aki ta bo ta hopi koe computer pero koe koe computer si Pero bo nochi si bo laga e koe ta bini bo paso tambe ta pega to. Pero ta pasobra e ta e ta moderno e ta computer tur cos ta bai supel awor ta con bo ke bisa mi cu ta pasobra ta moderno anto paso ta cu computer ta pesey cu mi tin cu bai ferfela hende No mi paso e mi moderno no no ta no e no no moderno no te ami computer e moderno te computer ta haci e moderno e moderno ta ta bo organisacion. Nan ta yam'é un AOC, bo organisashon paden kon e konan tin ku kore, kon e proseduranan tin ku bai. E meneer ku ta druk riba e konopi ora Feliciano bin serka dje bis'é mi a bin paga number. Un hende mester a organis'é bis'é ta druk. Feliciano ta sali un kos bisa Feliciano tin ku paga bintidos dòler, mo di papia, anto Feliciano ta haña su plachi. Pero Pero e tei. E tei. Anto anto Nochi, anto e tei. anto tin un hende ta echa baina. No, e tei ta p'esei mi ta bisa bo ta e gana di ferfelá hende. E kos ei tei, e ta gewoon dal su e number di e outo, figura bo, ni number di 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 hende. E ta mira mesora nul òf shen binti. Òf anto e e tei, e tei. Tin un tin un tin un kos ku no ta klòp. Ta simplemente e gana di ferfelá hende. Pero bo ta kende e gana bo? Ta unda e ta sitá? aparato gubernamental boneriano. Ja, Ta e aparato gubernamental boneriano tin e kos ei. Mi ta sigui insistí, e ta sintá den e aparato gubernamental boneriano. Ja. Den otro kos, paso den empresanan privá e no ta. Anto mi ta mira den e parti di RCN e no ta. Sí. Ta den e aparato gubernamental boneriano tin e koe. Ta meskos ku e plaga ku nan tin ku ora bo bai pidi un papel ku te ainda bo mata niun hende ku ta di tal ora pa tal ora bo ta bai si ta mai si ta pidi bo te pidié ta tal e persona ei ta e henter dia nos ta pag'é p'e traha ocho ora pa dia pero no tal dia. Anto no faya, pasobra e ora ei si ta pidi bo te pidi ta mainta, anto si ta buska bo te busk'é ta tardi. Korekto, ya, pa ferfelá hende, pa wak ku por brua e hendenan, ta un goso den trastorná hende. Ya, anto e nifiká, mi ta bolbe bib'é ora ta nifiká ku bo tin ku kambia e aparato su mindset. Completamente. Pasobra nan no ta bon. Pero pa bo hasié bo tin un un dos hende bo tin pariu loke mi mi manera di mira bo tin un organisatiedeskundige un hende ku ta pone pas kosnan físiko na òrdu anto un hende ku ta train hendenan pa pa sirbi hende. Ami ta no a chilo mi tabata ke pa buska e hefe di servisio pa e bin splika e e e kos diabóliko di e plachi di number ei pasobra M'a sinta henter dia awe ta puntra mi mes, pero kiko ta e gana di ferfelá hende? Ke ta tin un señora mi dilanti, e señora mester a bai bai traha sita pa el a sali, e di, mester bini, mi sa ni kiko el a bisa mi. Den mi son mi ta bisa, No, bo. No, pero nos ta, nos ta bai busca esio. E di dos. E di dos ta. E di dos ta. O nos una kenda tambe yama. Ah? No, pa bisa di dos. Pero mi ta bisa e di dos prome. E di dos ta algo ku a pasa mi dos bia kaba. Anto mi di, e e mester kuminsá na reklamá e kos aki pasobra e por bira un un sistema di bida. Wak, awor aki nan ta pintando e zebrapad. Sí. Kaminda ku hendenan tin ku krusa. Korekto, sí. Nochi dos bia kaba. Anto pasobra tin e lei tambe, si bo dal un hende riba e kos ei. Awor si nan pone Awor bòrchi bo nek, no? A pone bòrchi tambe, ku Sí. ta voetgangers over, Ok, oversteek. dilanti, dilanti skol. Skol, sí. Bo sa kiko ta pasa awor aki? Nan ta warda dos bia kaba. E no a pasa nèt mi dilanti, pero tur dos bia el a pasa ku un outo ta mi dilanti anto ami ta patras. Kiko dilanti di SGB? Sí. Ki nan ta hasi? Nan ta warda, nan ta bin na kuater, sinku, na grupo. Sí. Anto nan ta kuminsá kana nèt ora ku e outo ta yegando, anto tik tak, tik tak, Sí. tik tak. Krusa mas. poko poko posibel pa ferfelá e outomobilista. Ta algu ku outoridatnan mester kuminsá wak. Pasobra si e ta kuminsá asina ei, e por bira algu ku no ta sirbi. Ma ma nota presis, awe el a bolbe pasa mi, el a pasa un bia kaba. Pero ku e outo bo dilanti? Sa, tur dos biaha no tabata ami, pero ta, bo ta haña ku un un shofer ku ta bira loko pasobra e ta mira kla kla ku ta pa ferfelá nan ta hasié. Nan ta warda te na último momento, bo ta pia, anto nan ta drai, nan ta, nan ta keda wak bo tambe, no, pa pa bo sa ku ta ferfelá nan ta ferfelá. Ta poko poko, mas poko poko posibel nan ta krusa e ora ei na grupo di kuater, awe tabata kuater, mi ta kòrda bia pasá kuantu nan tabata. Ya, no, atrobe mentalidat, atrobe Atrobe mentalidat di demoño. Mentalidat, si bo, si bo, si bo, si bo bai hasiendo afó riba un krusada ku tin e lus ku ta bisa bo kòrá, ku bo tin ku para, ora e bira bèrdè òf blanku, bo pasa, bai hasié poko poko, bo ta morto. Bo ta morto. Sí, pasobra e ora ku esun kòrá bira bèrdè pa esun. Pero, pero, ma, ma, mano, mi di, foi ora ku mi a mira e koe di dos bia awe, mi di, ah, ah, e koe aki ta bai bira un trend. Anto e diablitonan ei te esei nan te hasi. Anto si no bin un kuenta ku. Kon? Bo, ya, bo, bisa, bisa polis bai aenan. Anto asina ku nan hasié, mester tin un sanshon pa nan tambe, pasobra si no. Mester train hende nan bisa nan tende, bo yega na un zebrapad, ke outo pasa, mas lia posibel krusa bo bai krusa bai bo destino. No, nan ta bai hasié. E diablitonan na SGB ei no ta bai hasié, pasobra e e mi sa. Tin un tin un problema di mentalidat. E mentalidat. Ba abri pa pa nan tambe duna nan reakshon. Si, si nan ke duna reakshon, mas ku bon bini. Mas ku bon bini pa duna bo reakshon tambe riba e dos kosnan ku Feliciano ta tin na kachete we, ku tabata servisio na OLB pa ku klientenan, pa ku komunidat. Serio, mi ke pa e chef bin aki den bin splika mi ke e ta kapas di awor aki ke sa ku ta e pidié òf e no ta bini òf e ta inventá un otro un kos diabóliko pa bin duna un splikashon aki den ku ta klòp atòl, no? Bo laga e dun'é anto nos por husg'é. Pasobra esei tambe nan ta. Bo por dun'é prehuisio, bo tende. Pasobra por sosodé tambe ku tiene no ta vura uit kos bon, sa? A mi sa laga mi splika. Fe djaki ta un invitashon ta señor Wedervoort, mi ta yam'é, puntr'é ke ke bin duna un splikashon di kon henter e kobransa di plachi number ki ta hinká den otro, pasobra el a el a krea den e kaso aki disgusto kaminda ku no tin mester tin disgusto si en bèrdat ta usando uso òf ta hasiendo uso di aparato moderno, kòmpiuter etsetera etsetera, ku defakto. E kostei. Ya, e tin mester tin problema. No, e kostei. Ta pakiko mester traha sita? No, no, mi no komprende. Ya. Mi sa ku nan ta tin un tempu den kuminsamentu bo ta tal dia bo por a bai tuma plachi. No sé. Despues dia, despues, despues ku bo no tuma plachi riba e dia nai. Bo tin bai traha sita, pero tur kos sigui normal, no? Te te meun go. Meun go así. Sí. Ok, mi a komprende. Ok. Ami lokual ku mi a mira awe ta gewoon no tin, no, no, no tin motibu. No tin motibu. Sí, sí. No e ta ferfelu. Ya, esei no tin ku pasa, nera m'a bisa. Sí, dus esei tabata e dos puntonan ku señor Feliciano ta tin na kachete, ku el a trese dilanti awe. I si tin hende ku ke reakshoná riba dje, ta bon pa nan duna nan reakshon. Sí, nos tin oyente na lia. Oyente bo ta lia? Sí. Oyente bo ta lia? Ya, alo? Sí, bon tardi. E asuntu di zebra pad, no? Sí. Um, tambe tin ku e hendenan no ta krusa riba e zebra pad ora un outo ta bin. Anto ora bo tin ku para pa nan. Si bo dal nan tambe bo ta malu. Sí, no. E, Bo komprende? e, e zebra pad t'ei pa bo krusa riba dje mas lia Juist. posibel. Mas lia Pero posibel. hopi bia e ta sosode na Thompson Store ei, nan ta kore pasa kaminda ku e zebra pad no ta. Ah, bo a comprende bo. Si, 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 Pa si. floho. Nan ta cana un pida pa nan yega na e zebrapad. M'a capta bo. Si. Awor esey tambe ta fout, pasobra si bo dal na awo. No, no. Si bo, si bo dal e pafó di zebrapad ta su falta. Si. Ban un mande no. Si, si. Awor nan mester bira consciente cu e zebrapad ta bo pasa riba dje, enton ora mi por para pa bo. Correcto. Bo comprende? Si, na, ta, e zebrapad t'ei pa ami ku ta automobilista mira ki dja leu mi ta kuminsá baha speed, pasobra Si, por tin un. laga awor, laga nan ta di verf, pero awor ki nan ta di verf nan ta visibel. Ok, perfecto. Bon. Danki pa e kontribushon. E zebra pad su trabou ta ku e bèrdat ku e bòrchi ku mi ta bai aserkando un kaminda di kaminda hende na pia por krusa, dus ami tin ku kuminsá baha mi velosidat. Pa mi yega mi mira ku tin un grupo ta bai un grupo òf dos hende ta bai krusa kaya, mi ta para, anto e dos hende òf grupo tin ku krusa e kaya mas rápido posibel règt, pasobra règt esun mas lihe si en bes di bai krusa, mas ku bo krus'é mas largu e kaminda ta bira. Dus règt bai bo kaminda di otro banda. Pa aba a pasa safe y nos como trafico automobilista por sigui na un manera corecto sigui nos caminda. Atrobe nos mester prepara nos hende, educa nos hendenan mas nos cosnan nobo ta bini. Nos tin oyente na liña? Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi Feliciano, bon radio scucha na tur, bon tardi. Bon tardi. Awe mainta mi ta sek un amiga anto el a splica mi con el a haña un bute ora el a drenta rotonde. Anto mi di, el, el a puntra mi promé, el, e di ku mi, Bon, ora bo drenta, bo ta pone recht? Mi di, Kon palabra? E di, Ora bo sali, bo ta pone tal? Mi di, Natural, paso si bo no hasi lokual ku bo tin ku hasi den rotonde, esun ku ta para pafó no sa bo direkshon. Korekto. Anto ora bo ta, bo ta kousa rei, liña, fila, fila, paso hende tin miedu pa move, paso nan no sa bo direkshon. E señora aki a haña un bute di 56 dòler, Pa? paso, pa. Pa pa no usa su triki traki. El a us'é ora el a drenta na misa, pero ora el a sali nan a mir'é, of el a us'é ora salida pero no di drenta, anto nan a par'é mas despues manera na na e convenience store di Lisa, nan dos hende a hal'é den banda, anto el a haña un but, nan a skibi un but p'e pa 56. Ok, ke men ora el a drenta e retorno dilanti misa ei, Ke keda subi kaya zuid di Giboke e no a duna direkshon. Exactamente. Ja, e Ora el a sali el a but'é, pero ora el a drenta no. M'a komprendé. Ok. Danki. Pero mi no ta komprendé dikon e tin ku pone na momento ke ta drenta. Na ora di drenta e tin ku pone nada. No. Ta ora di sali e lo no a buta. Sí. Paso ora di drenta e rotonde bo no mester Ah, paso ta recht bo ta drent'é. Sí, paso bo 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 tin Bo pa otro bo kaminda. pa bai niun otro kaminda. Ta ora bo tin sali. Ta ora ku bo tin Ok, ku e misa bo tin drenta dos, bo tin sali. tres salida ora di esei. Bo tin salida Sí, sali di pero Kiboko. na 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 misa ei mi por komprondé ku ta bo lo bo tin butele fo'i ora ku bo drenta paso e ta asina kòrtiko. Ku ku di di baina bo por kos. Si, pasobra di Kiboko Zuid ta un salida, Sí. di Kiboko Noord un salida, Sí. i bo lora rondó e dje drenta kaya di di LD Gerasa Sí, atrobe, ta tin un otro salida. salida, sí. Ok, pero e punta, e pregunta ta, si mi ta lora rondó dje retorno, mi tin ku duna No, si bo keda eiden bo no tin nada, bo por lora binti, trinta bia, bo no tin niun. No, no, no direkshon. No, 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 no. So ta riba e retorno mi ta, Sí. mi tin Sí, ta riba bo preferensia. bo kaminda bo ta. Sí, ke mi mester ora bo ta sali fe dje bo tin ku. Segun ami no. Sí, pasobra bo ta como ta haci duna direccion bo ta drenta. No, bo no por duna Kisas e direccion. oyente por yama bek, kisas nos a comprende robes. Si e por yama Ami bek ta bisa. kere cu el a, cu el a duna. Si e por yama bek, Alo. pasobra mi a comprende un cos robes asina. Alo. Sí. Dus ora bo ta subi e rotonde bo no por duna, bo no por duna direccion. Sí. Oyente bo ta E liña. cos cu e señora papia ta berdad. Nan esigi pa bo drenta ora bo drenta bo hinca richtingwijzer ora bo slaat af nan pa bo saca richtingwijzer pero e coi coi kense ta. Ora bo a drenta bo no por cosa si no bo a scriba e kale cu tene richtingwijzer cada bia drenta sali drenta sali bo saca Bo ke ben ora mi ta ora ba ba den un rotonde ta ora slaat af so bo tin saca richtingwijzer Si ke ben no ta mi kale ey. Oh la mi comprende bon ke si mi ta bini di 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 supermarkt bo mi drenta misa con mi ta haci duna direccion mi ta subi riba e rotonde No mi ta caminda bay. Helemaal fout. Sí. Pero mi ta ke asina ei en mi no ta kere ke ta internacionalmente asina ei tampoco. No, pasobra cu otro. Ah? Ta unda otro mi por bai? Pasobra mi no por bai niun otro caminda. Mi por bai otro caminda? No, mi tin cu duna, mi tin cu. Duna indicacion di direccion? Mi tin cu indica na momento cu mi ta sali fo'i den rotonde. Pero si mi ta bai drenta rotonde, Figura bo, si mi si mi drenta rotonde i mi duna for di e momento ei un buta richtingwijzer ku mi ta bai pa man drechi, asta mi por brua esun ku ta mi dilanti pasobra e ta kapas di kere ku mi ta indikando ku mi ta bai Nikiboko Zuid kaba, anto mi ta bai Nikiboko Zuid. Pasobra mi ke sali na Nikiboko Noord. Pasobra mi ke bai Nikiboko Noord. Ta den peliger mi ta hinka Nos ta tráfiko. bai yama polis tambe p'esei. Nos ta buska polis. Bin splika pasobra ta ko ta bruma ta bruma ku aki ta. Si, oyente mi sa atrobe. Sa mi atrobe. Si. Tende. Ora bo drenta, ban bisa bo ta sali di Cayo Corona. Si. Bo ta bin n'e rotonda di misa. Korekto. Anto bo ke bai zuid. Si. Bo ta hinka bo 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 richting aanwijzer asina ku bo drente bo ta pone bo links. Bo ta pone bo richting aanwijzer links. Ora bo pasa Si. e kas di onderlinge hulp. Si. No, prome ku bo yega onderlinge hulp. Si. Bo tin ku wak bon paso bo tin bo hende na onderlinge hulp ku tambe ke drenta. Anto bo richting ta pa e hende ei. Si bo bai zuid, si bo sigui bai zuid, bo tin ku pone esun pa bo bai rechts. Pa bo pa esun ku ta sali fe Nikiboko Zuid drenta, e sa ku ta einan bo ta bai. Awor si mi ke lora rondó dje e rotonde bai Bo ta kue. tene bo ta tene links. Ora bo yega noord noordbek bo ta kue bo noord. Ok. Bo ta come di kimi keme nochi? Ok, awor b'a comprende. Pero awor, ok, b'a comprende p'esei. E ta duidelijk. Pero awor, yuda mi. Yuda mi, Christy. Awor mi, mi ta bini di Kaya Corona, mi ta bini di Kaya Grandi, LD Gerards. Ora mi subi retorno, ki mi di ku hasi? Depende unda bo ke bai. Unda bo ke bai? Pero ora mi subi retorno. Bo ke bai rechts? Mi ke bai Nikiboko Noord. E ora bo ta pone links pa bo drenta e rotonde, bo ta kue bo links, ora bo yega niki boko Noord di Misa bo ta kue bo rechts. E koi ta bo henter ora bo tin ku us'é no. Bo sa dikon nochi? Anto e koki ta frustra mi hopi, anto hopi bia mi no ta kue e rotondenan aki na niki boko pa e motibu aki. Tin ora atardi of merdia of ora skol ta sali kiko ta, mi ta haña mi ku un file for di. Sí, Ban fila bisa van den Twel te na te na Fila grandi, sí. Oh my God, Sí. te Noord. Sí. Anto pakiko? Paso hopi hende tin miedo di drenta paso nan no sa ki direkshon Ah, m'a esun ku komprende ta bo. den M'a ki komprende. ki su e ta tuma. M'a komprende. Awor si mi drenta Nikiboko Zuid djaki fe Fogon anto mi ke bai Noord Mi ta pone mi richting links, pa esun ku tei rechts sa ku ta di links mi ta bai. Anto ora mi yega e rotonde pa mi bai noord, mi ta pone esun rechts, pa esun ku ta drent'é sa ku mi ta bai rechts, ku mi ta bai noord anto. No comprende. Esei ta e problema ku ku ta Ok, eksistí. ke men den e kas aki e señora ora ku el a subi e e rotonde di Kaya Grandi e e no a mustra e mustra unda e ta bai? No, el a el a drenta di Kaya Corona. Ah, di Kaya Corona. El a, el a, el a hink'é ora el a drenta of ora el a sali. Un di dos e no a duna direkshon. M'a komprendé. Anto einan polis ku ta pará ei a mir'é, nan yama e dos pará na Zuid, anto nan a par'é. Perfekto. Ke men nan ta chèkeando, nan ta chèk. Anto polis a bisa bon kla, richting aanwijzer, hopi hende no ta duna. Ami ta bisa francamente lo maya buta lo hasi asi. Sí, pero e ta un No, bon pero tip, segun mi. e ta un bon tip. Ok, e ta un bon tip, pero mester bai wak. Danki. Mi, mi, nos mester bai wak con regla internacional pasobra segun ami regla internacional ora bo ta drenta rotonde bo por keda draai ei den mil biaha Mi tin mes. problema pero bo tin cu duna direccion cu bo ta draai den kimen. Pasobra esun cu ta bay subi el sal no bo ta bay kimen. No, pasobra mi no ta duna señal cu mi ta cu mi ta sali for di dje. Pero bo no señal pa keda riba dje tampoco. Esey nan ke men. Si, pero si mi ta bayendo Rincon tampoco mi ta keda cu señal enter enter caminda di Rincon Laga nos tene. cu ta cam cu ta cos. Interesante. Oyente bo ta lia. Hallo. E ta interesante pa nos busca di polis tambe pa duna nos. Atrobe besi bin duna informacion. Oyente bo ta lia. Saludo, bon tardi. Bon tardi. E señor cu a caba di papia awor e nochi a splica e logica. Si. E ta berdad. Normal ora bo yega na e rotonde, bo ta drenta e rotonde, por ehempel, ne bo bisa di Kaya Grandi, bo yega na e rotonde, anto bo ta bai, por ehempel, di Boko Noord. Korekto. Ora bo yega na Kaya Grandi, bo drenta, bo tin ku duna indikashon na links. Ok. Ora bo drenta e rotonde, ku bo ta pasa dilanti di esun di Miki Boko Zuid, Si. ora bo kai pasa bo dilanti misa, i ora ku ta noord bo ta bai, bo ta saka rechterwijzer na Man drechi. Sí, awor, e pregunta ku Feliciano hasi, si mi ke keda un loko, mi ke keda lora rondó di e e rotondi, mi tin ku tene mi mi richterwijzer sendé? Bo tin tenele na links sendé, ku bo Na ta links keda den sendé, rotondi. sí, ok. Sí, bo ta tin, e ta lógika tòg, bo ta tene tenele na links ku bo ta keda den rotondi. Ja. Ja. Ok. Bo ta drai shen bia, mil un bia mes kau ku bo ke den e rotondi. Ma comprende. Pero ora paso ami tabata tin e pensamiento bieu kisas, una bes bo ta riba retorno tabata di voorrang, punto. Sí, sí, riba rotonde bo tin, eigenlijk en berdad ora bo ta riba rotonde bo tin e voorrang. Sí. Y ku ora bo ta sali so mi ta saka. Sí, ora bo ta sali bo ta saka na na man drechi, den e kaso aki bo tin ku sak'é, so ta tur rotonde na man drechi bo tin ku sali. Mi a komprendé. Sí, anto tin un kos mas, un banda di e sakamento di richtingwijzer. Mi no sa kon nochi Feliciano tambe lo tuma hopi biaha riba kaminda, lo mai rotonde. Hopi auto no ta indiká ora ku nan ta riba kaminda, nan ta riba Voorrangsweg, anto ku nan tin ku kita bai, nan tin ku sali for riba Voorrangsweg drenta un hanchi, òf ku nan no ta buta richtingwijzer. Sí, esei ta un infrakshon kontra e regla di tráfiko. Sí, awor mi ta mirando en bèrdat e polisnan ta kontrolá tur e dianan aki, nan ta para sèk riba un rotonde kaminda hopi hende ainda no ta komprondé e asuntu di rotonde ei, pero nan ta para ketu na punti hanchinan, na T-kruisennan ku hendenan ku tin ku sla pa bai drenta un hanchi òf sali for den hanchi, nan no ta buta richtingwijzer pa bo sa. No. Kual ku ta algu ku tur hende mester por sa ku na un punti hanchi bo tin ku indiká ku ta rèks bo ta bai, ku ta links bo ta bai òf si bo ta riba voorrangsweg ku bo ta bai bafe di e kaminda ku bo ta bai baha. Ya. No mi ta eens ku bo. Mi ta mi ta kere bèrdat tin mas tin mas kos ku ami tin preokupá kuné. Nos a siña semper na skol ku bo ta riba ora bo ta riba un T-kruis laga mi kue anke ta ta tiki propaganda si mi kue na Virgo esei. Kaya Corona pa mi ta e T-balk. Dus mi a siña ku tur outo ku ta riba e T-balk ei te tin voorrang. Ta bèrdat? Pero mi a komprondé ku na Hulanda por ehèmpel e regla ei si no tin bòrchi indiká e ta konta asina. E ta bira su na man drechi ta hacié. Mi ta den programa Charlie, den programa mi ta. Ah? Ok, si, si. Si, e e parti aki ta ferfelu pasobra mi no sa ta cua regla cu ta nan ta bay usa reglanan cu ta usa na Hulanda tambe riba nos. Ta bon tambe pa un polis of sa ta ken mester bin duna informacion riba esaki pasobra Aparentemente e ta creando confusion. Anto ta esey ta idea. E idea ta idea no ta pa nos crea confusion den trafico, e idea ta pa haci cu e trafico ta mas sigur posibel pa asina nos evita cu tin desgracia, desgracia material of desgracia di hende. Ami a caba papia cu un hende cu a pasa examen na Hulanda un par di tempo pasa ey. Kisas e ta un lei di Boneiru e ta ku bo tin ku saka e richtingwijzer pa links den rotonde. Pero pa na Hulanda esun ku ta den e rotonde tin voorrang tur kaminda. Pero e ta lógiko tambe no. But ta ora ku bo te sali di rotonde bo ta duna richtingwijzer. Awo, ami sa, por ta ku nan a kambi'el anto ku awor aki niun hende no ta komprondé e kos aki mas. Pero, Mi ta den programa. Si bo pregunta? Ya? Hallo. Hallo. Sí. Bon tardi, sí. No, ba. Bubui? Sí, Sí, ta asina mes, mi ta Papia bo numa, duna bo opinion. Sí, mi Sí, mi ta. um, mi tin un remarke, no? Aha. Um, oké, kos dumamentu richtingaanwijzing links na rotonde. Manera ami siña na Hulanda tambe, ya? Bo ta duma richtingaanwijzing na momento si bo ke cambia di carretera. Ke men bo ta core riba un un tweebaansweg manera bo ta bo ke bo ke hala un auto in bo ta duma richtingaanwijzing. Correcto. Ya? Si. Bo ke drenta den un caya bo ta duma richtingaanwijzing. Correcto. Riba un rotonde no, pero tin rotonde nan ta yama verkeersplein manera rotonde masha grandi mes rondó di Arco di Triomphe na Parijs. Correcto. Ta un rotonde di seis baan practicamente. Bo ta duna rechte aanwijzing si bo ke kambia di karetera den e rotonde gigantesco ya. Oké. Un rotonde di un band ta un weg ta un doorlopende weg. Je gaat met de bocht mee. Miskien bo ta bai gaat met de bocht mee un kaminda bo no di duna rotonde koe rechte aanwijzing. Ora pasa dilanti di postkantoor. Bo ta bai met de bocht mee. Bo ta duna rechte aanwijzing ora bai rechtsaf. Juist. Maar bo ta bini di playa, bo ta bini di airport por ehempel. Bo ta bini di airport pa. Ku bo ta yega na postkantoor ei, pa bo duna recht airways, bo si bo ta drenta den kaya grandi bo tin ku duna recht. Juist. Juist. Pero si bo ta bai, si bo ta bai, bai sigui bai, no, m'a komprende bo si. Pero bo sa ku abo yega e buta asina ei? No, m'a yega di un polis a yega di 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 purba duna mi e but, pero e hues a kita e but. Pero ta mesun situacion. Algo parecido, si, algo parecido. Kere segun abo, no nos tambe ta bon pa polis bin splica pasobra aparentemente tin hende cu si ta kere cu bo tin cu duna e richting Pero ami no ta mira e logica, enton ley no mester. Si kibo di mi amigo? E rotonda ta forma no ta dje chikitu ya, bo ta bringa mas tanto cu bo richting aanwijzing cu bo por stuur, e cos ta peligroso tambe. Si. M'a comprende. No, pero ta, ta bon, laga nos bisa, ta bon ku e konfushon ke sali, pa nos haña klaridat. Paso, e, ami tampoko no ta komprondé e lógika ku bo tin ku duna ora bo ta riba e retònde, bo tin ku duna, Ora bo ku ta si bo ta drent'é. keda riba e retònde, mo di papia. No. Pa kolmo tambe m'a lesa e lei, e lei nobo di tráfiko, e koki no ta wòrdu menshoná den dje, òf por ta tin un addendum nobo ku a bin despues, pero manera bo komprendé par di luna pasá, e lei di tráfiko ku ta souiso ta tin unu di bestuurscollege nan esun ku ta den hun website nan ta kuadra ku otro pero tog no ta tin nada skibi di duna rechte aanwijzing pa sigui bai links te ora bo bai rechts. Pa loke ta ta rotonda. Wel, bon, maña mi ta mi ta bay yama meneer Rosales pa el manda un polis di trafico bin splica nos. Sí, ese ta un idea. Bon. No, pero Mashabo, nos danki pa mester bo contribucion. nos mester ta realistico tambe, no? Ley no mester ta husto pasobra e ta ley, Pero e mester ta lei pasobra e kos ta hustu. Sí, pero p'esei mi ta Ya. bisa Gabo, tin kos ku ta straño. Na Boneiru, m'a siña semper, si bo ta riba un T-kruising, ta esun ku ta riba e T ei tin voorrang. Na Hulanda no. Hulanda No, ta. niun kaminda eigenlijk. Na Bon tin. Hulanda ta man drechi tin. Sí, A menos semper. ku tin un bòrchi. Juist. A Pero menos seka ku nos, ta. ta mester ta tin un desgracia sosodé ma. Semper nos ta, nos a asumí ku ta asina, pasobra No, nos asina a m'a mira. siña. Ku ta esun riba e tei Ni sa di si nos a vooransia. siña, nos a asumí, pasobra semper nos ta mira manera Kaya Corona ta mas hancho, e otro ta mas smal, anto nos ta mira komo si fuera ku te ta e pia, anto esei e Kaya Corona ta e kabes pasobra e ta mas largu. Nos ta asumí, pero en realidat si no tin bòrchi. Un tin cuenta di ami No, tin mi sa, voorrang. Te esun cu pensé ta. mi sa na Hulanda si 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 eh, si tu a a menos cu ta un cayo cu ta bay na bo cas. Sí. E si nan ta pinta e nan bisa e gente e gente tribonnan abou Juist. cu bo tin cu para ora bo a sali Sí. fi anchi bo cas. Sí. Pero si ta un anchi normal tur caminda ta Alo. man drechi ta bay prome. Si bo no para man drechi bay desgracia. Pero ya atrobe ta un ley trafico nobo mester bin duna mas splicacion. Oyente bo ta liña. Mi kier a bisa no cu ora bo ta den e restaurant Ta bo sali e ora bo ta saca rectowijze. No sé, no sa, mi ta bisando, pero aparentemente e shon, e shon a haña verbal pasobra. No, no, riba, e verbal no ta conta. Mi ta, mi ta, mi ta spera que ta bai corte cune. Sí, pasobra na un otro radio a bin e polis di verkeer cu e bocero y a bisa cu e bon cla. Ora bo ta drenta e retonder, bo no mester saca rectowijze. Ora bo ta sali bo ta indica. Si bo ke bo ta drenta keda core den e retonder ei. Bai bini sin saca rectowijze. Ora bo ta sali. Ja, asina mi ta pensa. Si, asina e ta. E ley di Boneiru mes asina e ta. Esun un atra. Ok, ora muy probablemente e señor a haña but pasobra e no a duna indicacion ora e ta sali fecha retro. Ora e ta sali. Esei si por ta. Esei ta su problema. Ora e ta sali e no a duna Imagina ora cu el a sali e no a duna indicacion. Anto ora si, pasobra manera e señora Doval Cresti a bisa nos, el a bini di Caya Corona. Segun Christy, e feor e subi riba e retorno, mester sende su ko links, anto e pasa, prome ke pasa onderlinge hulp, e mester duna ku e ta bai Pa rechts. mi ke ta e ta bai hasi su bida un desaster pasobra e tin ku keda wak Si, pa keda. e pa e ku no kita Si, si. M'a e komprendé. ta bai. No, m'a komprendé. Todo kaso, nos tin bari kos ku nos tin tema ku nos por trata otro siman. Uno, servisio di. Aki na Boneiru, mi ta bai pidi wak mi por haña e e meneer di hefe di ontvanger of hefe di finansias di Boneiru ku ta atendé ku esei of esun ku ta responsabel p'e i kisas nos por haña un polis tambe pa bin duna un splikashon riba e lei di trafiko nobo of ken ta duna informashon riba dje pasobra aparentemente el a krea konfushon esei nos a mira awe. Shownan. Asina ki nos yega na otro programa. Mañan nos lo tin den nos programa Ruben Seferina i Els Marie Beukeboom pa bay papia riba resultado di conferencia di papiamento cu awe segun mi ta tumando lugar aki riba nos isla. Laga nos bisa pasa un bon tardi te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos. Nos ta cana bay dilanti, no lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.